Хьакӏэн. Адыгэ хьакӏэр пытапӏэ ис. Адыгэмэ хьакӏэр якӏас. Губгъэжъ нэкӏ нахьи хьакӏэщ нэкӏ. Ебгъэжьэжьын нахьи ебгъэблэгъэныр нахь рэхьат. Еблагъэр зибэм ибын мэлакӏэрэп. Зы сабый нахьи шыу куп нахь хьэкӏэгъошӏу. Къакӏорэм иӏахь хэмыӏу. Къеблагъэр тӏу мэхъу. Узщашӏэжьырэм хьэкӏакӏо умыкӏу. Уихьакӏэ гъашӏо, пкъош шӏу лъэгъу. Унэкъощ хьакӏэр гъэшӏогъуай. Хьэкӏакӏо укӏо пшӏоигъомэ, хьакӏэу къыпфакӏорэр гъашӏо. Хьэкӏапӏэр дэгъуми, уиунэ фэдэ хъурэп. Хьэкӏэ гъошӏуи хьэкӏэ гъуаи щыӏ. Хьакӏэ зиджагъом лыфэ фегъажъэ. Хьакӏэ къыпфакӏомэ, уиджэгъогъури ныбджэгъу. Хьэкӏэ къакӏо щыӏ шъхьакӏэ, хьэкӏэ гъэкӏожь щыӏэп. Хьакӏэм ишырэ имашӏорэ. Хьакӏэм рызыкъыр къыдакӏо. Хьакӏэм ыжэ зэкӏэкӏы хъумэ, гъашхи гъэгъолъыжь. Хьакӏэ къакӏомэ насып къыдакӏо. Хьакӏэм къэкӏоныр ежь иӏоф, кӏожьыныр бысымым иӏоф. Хьакӏэр гъашӏо, цӏыфышӏур лъытэ. Хьакӏэр къэпщэнэу зыпшӏэджэ, пхьакӏэнэуи зэгъашӏэ. Хьакӏэр нэшхъэимэ, бысымым иягъ. Хьакӏэр пстэуми ап. Хьакӏэр хьазыр шъхьакӏэ, бысымыр хьазырэп. Хьакӏэр чэщищэ щысмэ, быным щыщы мэхъу. Хьэкӏакӏо ущыӏэмэ, къыпфашӏэрэр уиунашъо. Хьэкӏэпӏэрыныр емыкӏу. Хьэкӏэ гъунэгъу нахьи хьэкӏэ чыжьэр нахь лъапӏ. Хьэкӏэ лые щыӏэп. Цӏыфышӏу хьакӏэ щымыкӏ. Цуныщ нахьи нэшӏо-гушӏу. Цу къыпфаукӏыны нахьи къыпфэчэфхэу къыппэгъокӏхэмэ нахьышӏу зыфиӏорэ. Шыу хьакӏэр агъэшэсыжьы, лъэс хьакӏэр агъэкӏотэжьы. Ӏанэр бысымым иӏоф, телъыр хьакӏэм иӏофшӏэн. Ӏус макӏэр хьакӏэм иджэгъу.